Bismillahi rahmani rahim. Aaden on, si o faala ufinaade e ɗen jemmaaje 10 sakkitore e lewru suumayee ndun, maa ɗun o faalaama fuɗɗaade qiyamul layli makko juutuɗo on e nder ɗen jemmaaje ɗon, ko ñalorma 20 on si hooraama haa timmi, ko nden jemmaare ɗon o fuɗɗotoo. Si o naatay non fii ufinagol ngol ka juulirde, himo faalaa timminde jemmaaje 10 ɗen fow, haray ko adii futuro on heewude e nden jemmaare 21, woni ñalorma 20 on si hooraama haa timmi, adii futuro on heewude, o naata ka juulirde, gila ɗon o ufinoo haa ñande lewru ndun yi'aa woo, maa ɗun nde timoy 30 woo. Wanaa ñande hoora 19 o naatata, hara 20 on taway mo ka nder juulirde ton, o woye. Kono ko ñande 20 on hoora, ko nden ñande o naatata ka juulirde fii ufinagol, si tawii himo faalaa adii naange ngen mutude, adii futuro on heewude. Ammaa non, ko on tigi sikkata, maa ɗun no woɓɓe sikkirta, wondema si ɓe naati ñalorma 20 on nde timmi, si lewru ndun timmoyaali kañun, hara ko 29 hoora, haray ɓe heɓaali jemmaaje 10 fow. Na'am, on tigi o heɓaali ka limoore, kono non o heɓii ɗe ka njoddi e ka baraaji. No Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓanginiri non, wondema lewru suumayee, hay si tawii limoore nden timmaali 30, kono baraaji ɗin timmanay on tigi tis, hay e huunde ɗuytataako e majje. Wallahu ta'ala a'lam.